ʻoaʻoa roa te mau taʻata rave ʻohipa, nehenehe paʻi rātou rave faʻahou te ʻohipa i roto i te hau, ā. Terā mai te tuhaʻa o te rururaʻa a te tōmite faʻatere o te fare maʻi nō Taʻaone i teie poʻipoʻi nei, hōʻē o te mau tumu parau tā tātou e tāpeʻa mai i teie nei pō, te haʻapāpūraʻa i te mau tiʻaraʻa rave ʻohipa, 67 rahiraʻa o rātou, hau aʻe te hopeʻaraʻa o teie matahiti. Haere atoʻa mai tātou i niʻa i teie nei taurua, ʻaore rā te heiva o te ihi e tupu ra i te tahua Tarahoʻi i raro aʻe i te taupeʻa o te fare ʻāpuraraʻa rahi, i roto hoʻi i teie nei faʻanahoraʻa fāriʻihia te mau fare haʻapiʻiraʻa i teie mahana nei, 400 rahiraʻa o rātou, e tā tātou manihini fāriʻi mai, vahine ʻahuʻura rurua, e ihi papa teie, vahine māʻimi atoʻa ra, tā tātou atoʻa e fāriʻi mai. Mai ʻō nei, i teie atoʻa pō, haere atoʻa tātou i te aoraʻi o te faʻatereraʻa fenua, hau rā te reira e hiʻo mai tātou i teie mau ʻahu, ʻa e faʻaʻohipahia ra i roto i teie mau hōhoʻa tāpua nei cosplay, tā tātou e hiʻo mai, tūʻati atu ai tātou i niʻa i teie nei haʻutiraʻa e-sport, e tupu i teie pō tuhaʻa hopeʻa i te fare ʻāpuraraʻa rahi, tuhaʻa o te faʻatereraʻa o te fenua, nā Juliano Tautu tātou e arataʻi mai i niʻa i teie tumu parau. Terā mai, nā poro e haʻafāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō, mahana pae nei ʻōmuaraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, faʻaratu nā vai te ʻiritiraʻa o tā tātou mau parau ʻāpī. E ʻoia hoʻi teie hoʻi ïa rururaʻa mai roto mai i teie nei tōmite faʻatere arataʻi ra i tō te fare maʻi nō Taʻaone, ʻua ruru ʻoia i teie poʻipoʻi nei tā tātou rā e hiʻo mai nō teie pō, te haʻapāpūraʻa i te mau tiʻaraʻa o te mau rave ʻohipa e 67 rahiraʻa o rātou, hau aʻe te hopeʻaraʻa o teie matahiti nei, pāpū atu ai rātou i niʻa i tō rātou mau tiʻaraʻa, te parau ʻāpī e vauvauhia atu e te faʻatere hau nō teie i teie poʻipoʻi nei, i mua i te mau mero o te tōmite faʻatere, te mau parau faʻaineinehia mai, Vaitiare Nauta. ʻA piti matahiti tō te mau rave ʻohipa i niʻa i te taupoto i te fare maʻi tiaʻiraʻa ʻia faʻatumuhia rātou. Nā roto i te tōmite faʻatere i tupu i teie mahana, ʻua haʻapāpū tō te faʻatereraʻa hau nō te ea i tōna tiʻaraʻa i mua i teie fifi. On s'est rendu compte que les 67 postes ʻUa ʻite mātou teie 67 faʻaauraʻa ʻohipa e mea rū ʻia tuatāpapahia. E ʻere nō teie nei teie fifi i te pae nō te ea. ʻUa ʻite atoʻahia te fifi i niʻa i te mau tiʻaraʻa ʻohipa, mai te taʻata tūraʻi, te utuutu, te mau tūʻati, tae roa i niʻa i te mau taote. Nō reira, ʻua tītauhia te hau fenua e pāturu i te fare maʻi nō te tāpeʻa mai i teie mau tiʻaraʻa ʻohipa. ʻEiaha noa rā nō te hōroʻa i te moni nō te tereraʻa ʻohipa. Poste et c'est le début de l'attractivité. Nā mua aʻe te hopeʻa nō teie matahiti, 67 faʻaauraʻa tei faʻatumuhia nō te tiʻa pāruru i te mau rave ʻohipa māmā riʻi mai te hopoiʻa. Haʻamāuruuru mātou iāna, nō te mea tē tauturu mai ra ʻōna iā mātou, tē pāhono mai ra ʻōna iā mātou, tō mātou aniraʻa i niʻa i te mau taʻata rave ʻohipa teie mahana, mea ʻahiahia nō te mea ʻua ʻoaʻoa roa te mau taʻata rave ʻohipa, nehenehe paʻi rātou rave faʻahou te ʻohipa i roto i te hau, ā. Roto i te mau ʻaita uiraʻa, ʻua faʻaara atoʻa te faʻatere hau nō te ea i tāna fā e faʻahaere i te piha fāriʻiraʻa i te mau rapaʻauraʻa rū, 29 rave ʻohipa e tītauhia ra nō teie pū i te fare maʻi nō Taʻaone. Là, on l'a constitué. ʻUa haʻamau mātou i teie piha, ʻua ineine te tāpura faufaʻa, nō te mea ʻia tupu anaʻe te hōʻē ʻati i roto i te oraraʻa, mea tītauhia e ara maitaʻi i te mau hiʻopoʻaraʻa, ʻia amohia te mau haʻamāuʻaraʻa, ʻia tere noa te tahi atu mau rapaʻauraʻa. E nō teie ʻōpuaraʻa piʻihia SAUVE, tē amo nei te hau fenua i tāna tuhaʻa, tē amo atoʻa nei te fare tururaʻa i te pae nō te rapaʻauraʻa, tē toe noa ra teie mau tiʻaraʻa ʻohipa nō te faʻahaere i teie pū. Nécessaire. ʻIa au noa te faʻaararaʻa a te faʻatere hau nō te ea, nō teie matahiti, e riro te fare maʻi i te faʻanaho i te hōʻē tāpura faufaʻa faʻaravaʻiraʻa, i niʻa i te faito hau i te 100 mirioni farāne, nō te pāturu i te mau ʻōpuaraʻa nō te haʻamaitaʻi i te mau tiʻaraʻa ʻohipa i te fare maʻi nō Taʻaone. Terā mai hoʻi nō te tuhaʻa o te ea, hiʻo mai atoʻa tātou, hoʻi tātou hiʻo mai te oraraʻa tō tiare, teie ʻati o tei tupu i Porapora inanahi nei i te pā avatea, hōʻē metua tāne 82 matahiti i hohonihia e maha nau ʻurī i niʻa i te upoʻo, te ʻarapoʻa, te rima e te ʻāvae, tei te fare maʻi nō Taʻaone te taʻata paʻari, tei roto rā teie ʻohipa i te tītorotororaʻa a te ʻāua mūtoʻi farāni. Haere mai rā tātou i te pae o te oraraʻa tō tiare, toru nau ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa o tei tuʻuhia i te ʻōpupu CSTP Faʻo, e te ʻōpupu Ōtahi, i roto hoʻi i te tuhaʻa o te mau teitei ravaʻai, Wiltation Tuna, Vinivini, Teitei Ocean Product, maha aniraʻa, tei niʻa iho i tā rātou ʻohipa i tō rātou ananahi, i roto atoʻa i teie nei faʻanahoraʻa ʻua manaʻohia i teie mahana piti i muri nei, e tupu atoʻa teie nei faʻanahoraʻa mai roto mai te mau fatu tāiʻa atoʻa, te haereraʻa i roto i te ava nō Papeʻete, ʻua faʻaoti rātou e tūraʻi i teie faʻanahoraʻa nā rātou, nō teie mahana maha, haerehia atu nei e tātou. Terā mai, nō te oraraʻa tō tiare, haere tātou i New York, teie hoʻi ïa ʻōmuaraʻa hepetoma i muri nei, e ruru atu ai teie nei tōmite maha te hau ʻāmui, hiʻo ai te nuʻuraʻa o te mau tauʻaraʻa parau a te mau fenua, e tītau ra i tō rātou tiʻamāraʻa, mai ia Pōrīnetia Farāni, i te matahiti, mai te matahiti 2013 ra, 17 tiʻa o te tāvini huiraʻatira tei ʻāmuihia. Nā reira atoʻa te mau tiʻa o te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi, terā mai te mau tātararaʻa hau roa atu. 41 tiʻa o te tāvini huiraʻatira i te matahiti i maʻiri, 17 rahiraʻa o rātou nō teie rururaʻa, arataʻihia e te mono peretiteni Anthony Géros. Rātou rā e māuruuru nei, inaha i roto i te rururaʻa o te ʻāvaʻe ʻātopa 2023 ra, ʻua tiʻa atoʻa mai te tiʻa o te hau farāni, Nicolas de Rivière. Teie mahana, tē ʻite ra tātou ē, ʻo te hau farāni teie e tītau manihini nei i te nūnaʻa māʻohi, ʻia haere mai ʻoia, tō rātou nei mau tiʻa, ʻia haere mai rātou e paraparau, e tāuaparau i mua i te tōmite maha. Tā mātou nei tūtonuraʻa, tautoʻoraʻa, nō te matahiti e tae atu i te mau matahiti i muri mai, ʻia tupu maite te ʻaitauiraʻa manaʻo, e te tāuʻaraʻa parau, tīaʻihia mai e te hau ʻāmui. Peretiteni Brotherson, tē ʻāmui atoʻa mai i roto i teie rururaʻa. E i tōna pae, te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi, e tono atoʻa ʻoia e hitu taʻata, e mau tiʻa ʻāmaʻa ʻohipa. E vaiiho nei nō te mau haʻapiʻiraʻa Porotetani, tae noa atu te mau tiʻa nō Moruroa e Tātou, e te hōʻē pōtiʻi te nāna e tiʻa mai nō te uiʻi ʻāpī. E te mea tā mātou e ʻāfaʻi nei i te hau ʻāmui, ʻoia hoʻi, te parau ia nō te mau ʻohipa ʻino tā te hau farāni e rave ra i niʻa i te fenua tō tātou. I roto i teie rururaʻa, e maha nō te autonomie. Teie atoʻa rā i te ʻāpoʻoraʻa rahi a tahi matahiti, tē haʻamauraʻahia te tōmite tuatāpapa i te faʻataʻaʻēraʻa i te hau farāni, te tāvini anaʻe o te ʻāmui nei. Terā mai nō te oraraʻa poritita atoʻa i teie pae poʻipoʻi nei i raro aʻe i te taupaʻe o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, tē ʻiritiraʻahia te ʻōroʻa o te ʻihi, i niʻa i te tumu parau o te mau faufaʻa tumu o te moana, rave rahi te mau pū māʻimiraʻa o te fenua nei tei ʻāmui atoʻa atu i roto i teie faʻanahoraʻa, haʻamāramaramaraʻa hoʻi i te mau tamariʻi i niʻa i te faufaʻa rau e vai nei i raro i te tai, faʻanahoraʻa tei arataʻihia i teie pū mana o te moana, haʻapāpūraʻa hau roa atu Juliano Tautu, te mau hōhoʻa tāvirihia mai i teie pae poʻipoʻi nei e Laure Philibert. ʻUa ʻī te tāmarū nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i te mau tamariʻi i teie poʻipoʻi, mau tamariʻi ʻo tei haere mai e tītau i te mau haʻamāramaramaraʻa i pīhaʻi iho i te mau ʻaivānaʻa e ʻohipa ra i roto i te tuhaʻa nō te ʻihi. E haʻafaufaʻa mai te mau pū māʻimiraʻa i te parau nō te oraraʻa o te mau ʻanimara e vai ra i raro i te moana, mai te parau ānei nō te tereraʻa o te fai, te tereraʻa o te iʻa, te oraraʻa o te mau maʻo, te faufaʻa te parau nō te mau toʻa, te oraraʻa hau o te mau tohorā, haere roa i niʻa i te parau nō te ʻāueueraʻa fenua e tē vai atu ra. Mau haʻamāramaramaraʻa teie ʻōperehia e te mau pū māʻimiraʻa nō te fenua nei, mai te pū CRIOBE, te Ifremer, te pū hiʻopoʻaraʻa Louis Malardé, tae roa atu i te pū māʻimiraʻa te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru. Hōʻē atoʻa rā te rāveʻa nō te mau tamariʻi e hiʻo i teie mau faʻanahoraʻa ʻāpī nō roto mai i teie mau pū māʻimiraʻa, faʻatūʻati atu ai i niʻa i te mea ʻo tā rātou i mātau i te rave. E pēnei aʻe i muri mai te tahi mau piahi e ʻohipa atu i roto i teie mau pū māʻimiraʻa. Faʻanahoraʻa teie i ʻiriti atoʻahia e te huiraʻatira tae roa atu i te 25 nō ʻātopa. E tere atoʻa te tahi mau ʻaivānaʻa nō te ʻihi i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa nō Maʻareva mā. Terā mai e teie tumu parau tā tātou e manihini nō teie pō, vahine ʻahuʻura, ʻia ora na i te fārereiraʻa, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai. ʻIa ora na, ʻia ora na ia tātou. Nā ʻō tāua i te ui atu ia ʻoe, te pae poʻipoʻi nei te ʻiritiraʻa i terā faʻanahoraʻa, ʻo ʻoe te tahi tamariʻi o te fenua nei, māʻohi i niʻa i terā tōroʻa ʻihi papa, vahine māʻimi, terā faʻanahoraʻa i te pae poʻipoʻi nei, rāveʻa terā haʻamātauraʻa i tā tātou mau tamariʻi, i roto i terā mau tōroʻa tā ʻoutou e rave ra. E, nō te hōroʻaraʻa i te hiaʻai, te uʻi tama, ʻia ʻanaʻanatae tō rātou te peʻau o te mau tuatāpaparaʻa, mau māʻimiraʻa e ravehia ra i niʻa i te fenua. Te ʻihi o tā mātou e faʻatianiani nei, e ʻere te ʻihi anaʻe e tupu ra i roto i te pū. Tō mātou peʻau, tē pōroʻi atoʻa ra mātou i roto i te ʻutuāfare, tē vai atoʻa ra te ʻihi. E nā te reira mau taʻa, nā te reira mau parau rau i roto i te upoʻo o te tamariʻi māʻohi ānei, tamariʻi ʻenana, ʻenata, paʻumotu ānei, ʻua rau, e faʻahaere faʻahou atu tō tātou mau ʻihi i mua. Teie nei ʻoutou, iho terā mau tōroʻa, mea rahi ʻoutou te mau tamariʻi o te fenua nei, e tītau ra i terā mau tōroʻa, ʻaivānaʻa ānei, ʻihi papa ānei, vahine māʻimi ānei? ʻĀpapa noa e tamariʻi, ʻāpapa mātou taureʻareʻa, mea rahi taureʻareʻa. Tē tae ra ʻoutou i te hopeʻaraʻa tā ʻoutou tau haʻapiʻiraʻa haere atu i niʻa i te mātete o te ʻohipa? E, tē vai ra e tomo ra roto i te mau pū o te hau fenua, tē vai ra e haere ra roto te tataʻuraʻa hau farāni. ʻohipa atu e ineine iho te fenua. Tē vai ra e tātara tā rātou noa hoʻi pū, e te tōroʻa hopeʻa o te māʻimi. Taʻata māʻimi, e ʻere te reira anaʻe te tōroʻa. Nehenehe ʻoe e haere terā tau haʻapiʻiraʻa, e tauturu atu e te reira iā ʻoe i roto i te oraraʻa, oraraʻa haʻapiʻi tamariʻi ānei, veʻa ānei, e rāveʻa teie nō te faʻaʻōhie o te feruriraʻa, i niʻa iho i te mau tuatāpapa rau e vai nei i roto i te ao nei, e ʻo tātou hoʻi ra. Teie nei iā ʻoe i te pāpeʻapeʻa nei, ʻua fāriʻi ʻoe i te mau fare haʻapiʻiraʻa, te mau tamariʻi, ʻia ʻite na mai iā ʻoe e vauvau ʻoe i tā ʻoe tuhaʻa ʻohipa, e ʻaraʻara te mata, tā ʻoe poroʻi, e tūraʻi, ʻia hōroʻahia ai i roto ia rātou, e haere ai terā mau tōroʻa. ʻAe, nō terā mea e tamariʻi paʻi ʻo nō ʻō nei, tamariʻi nō Moʻorea, e mai te huru hōroʻa atoʻa paʻi te hiʻoraʻa e ʻere ʻo mea ʻōhie, tāpae terā mau faito, ʻōhie ānei te pae o te moni, ʻo nō terā mau parau haʻapiʻiraʻa. Mea ʻoe te haere haʻapiʻiraʻa noa ra ʻoe, ʻAita. ʻAore rā ʻua hope? ʻUa hope. Te taime tō roto te tau, nā hea parau nā expérience. Faʻaineine, tāmatamata, hiʻohiʻo. Tē haʻaʻūʻana ra paʻi ʻo tāʻu CV, e tē ʻōpua ra ʻoe e tomo i roto te tātaʻuraʻa a te hau farāni, e ʻere mea ʻōhie terā te tātaʻuraʻa, e ʻohipa rahi roa e. Teie nei parau nā ʻoe e ʻere mea ʻōhie nō terā mea tei niʻa i te roaraʻa o te tau. E hia matahiti haʻapiʻiraʻa e tītau terā tōroʻa mai iā ʻoutou? Te haʻapiʻiraʻa, nehenehe 8, 12 matahiti. Muri mai terā 8 matahiti, e pae faʻahou matahiti, e tāmatahia ʻoe. Mai paʻi taʻata māʻimi pāpū hoʻi ʻoe. Muri mai terā 5 matahiti, i ʻō pēnei e roa e te ʻohipa, ʻohipa pāpū, ā. E tē vai ra e tē rātou tīaʻi, haʻamau hoʻi rātou tā rātou noa mau pū. Teie nei iā ʻoe, e moemoeā hoʻi terā nā ʻoe, hōʻē mahana, e haere terā tōroʻa ʻihi papa, vahine māʻimi, faufaʻa o te moana, i niʻa iho ra te iʻa. ʻAita, tō haʻapiʻiraʻa, e ʻere mono e nehenehe ʻo tāpae terā faito. Nā roto rā te itoitoraʻa, te faʻaitoitoraʻa tāʻu nā metua, te mau ʻorometua. Mea nā reira ʻo terā, e hōʻē mahana ʻo tae vau. E ʻo vau hoʻi taʻata mātāmua ʻoaʻoa. E tōʻu hiaʻai terā tau, mai te huru e mea here rahi paʻi nō tāʻu nā metua. E inaha rāua, tō roto tō rāua oraraʻa, e mea pāruru rāua te nātura, e parau o te hiroʻa, hōroʻa te haʻapiʻiraʻa roto te tamariʻi. E te faito o tōʻu pāpā, e ʻua haʻapiʻi ʻōna roto pū i te mau tahuʻa o terā ra tau nō te ʻōrero. ʻUa ʻite vau roto iāʻu, tōʻu pāpā tōna faito teitei. Mea ʻē riʻi tōʻu faito. E te paha o te mea terā roa mea ana, e ʻua maʻiti ʻo pēnei e nā te ʻihi, e tauturu paʻi iāʻu, e aha nō te papa nō i tōna parau, i tōna vānaʻaraʻa, nō te tauturu, nō tauturu rā pauroa nō feiā, tō tāua nūnaʻa. Tō tāua nūnaʻa, i te paparaʻa tō tātou parau, iāʻu, i tō tātou mau faʻatiʻaraʻa. Māuruuru maitaʻi i te haereraʻa mai i teie nei pō, māuruuru maitaʻi terā poroʻi te tiʻaturi ra tāua e te ʻapo mai ra, feiā ʻāpī terā poroʻi mai roto mai tāua, e tātou e manaʻo i ʻō nei, faʻaitoito roto i tā tāua tāpura ʻohipa, māuruuru te fārereiraʻa. Māuruuru Mata, māuruuru iā tātou. Terā haere tātou i te pū peretiteniraʻa i reira e tupu atu ai teie nei tataʻuraʻa e-sport, hau ra te reira, hōʻē atoʻa faʻanahoraʻa o tei ravehia, teie hōʻē tataʻuraʻa nō te mau hōhoʻa i ʻitehia ra i te fenua Tāpōnē, hōhoʻa teata ānei, hōhoʻa haʻuti ānei, e aha ra i te ʻahu o teie mau ʻaito. ʻAito tātou nei fenua, 13 rahiraʻa o rātou e tataʻu atu i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Tumu parau faʻaineinehia mai nō tātou i teie pō, e rarahu maha. Te cosplay, e peu teie e ravehia e tō te fenua Tāpōnē, ʻoia hoʻi te faʻatuatiraʻa i te mau taʻata haʻuti mai te huru e te hōhoʻa o te mau taʻata e vai ra i roto i te mau taʻata haʻuti i niʻa i te mau tahua natirara, faʻanahoraʻa o tei tae atoʻa mai iō tātou nei, hōʻē tataʻuraʻa tei faʻanahohia, te auraʻa tītauhia te feiā nira ʻahu e fatu mai te mau ʻahu i au te mau hōhoʻa i niʻa i te tahua natirara, toru tuhaʻa tei tāpeʻahia mai, ʻa tahi te mau ʻahu nira rimahia, te piti te mau ʻahu oti noa mai, e te toru te mau ʻahu i hoʻohia mai ʻo tei faʻaruʻehia mā te tāpiri i te mau matériau te feiā nira ʻahu e hinaʻaro. Cosplay, en fait, ce qu'il y a de plus que par rapport à... Te mea faufaʻa i roto i te tataʻuraʻa cosplay, te parau ia nō te faʻatūʻatiraʻa i te taʻata, ʻo tā mātou i māʻiti i niʻa i te hōhoʻa o te mau taʻata i niʻa i te tahua natirara. Paraparau iāna, rave roa i te mau peu, ʻia au te huru o teie mau ʻaito i niʻa i te tahua natirara. Terā te parau o te cosplay. E ʻere i te mea ʻōhie te faʻatūʻatiraʻa i te mau ʻahu, tītauhia e faʻatano te ʻū i niʻa i te ʻū o te rōrū haʻavare, tāpiri mai hoʻi i te mau faʻaunauna, i roto i te ʻutuāfare o Poerani, maoti tō rātou here i te parau nō te peu e te hiroʻa tumu māʻohi i tauturu ia rātou i roto i te tataʻuraʻa. Hāmani i tāʻu ʻahu e ʻere i te mea ʻōhie. Fātata hōʻē ʻāvaʻe nō te hāmani, e hau i te 60 hora tāʻu i tuʻu, e noa atu ā te reira, ʻua au maitaʻi au i teie ʻohipa. Nā te tāʻatiraʻa Comique nō te fenua i faʻanaho teie tataʻuraʻa, ʻa tahi ra teie faʻanahoraʻa cosplay ʻa ʻoʻomohia i roto atoʻa i teie tataʻuraʻa Rockstar Esport. Terā faʻaea nō tātou i teie nei Rockstar Esport, haere tātou i raro aʻe i te tāmarū o te peretiteniraʻa, te reira tō tātou taʻata haʻuti i roto i teie nei tataʻuraʻa hopeʻa i te mea i te pō, e tupu ai teie nei tuhaʻa hopeʻa, fāriʻi nei tātou i tō tātou papaʻi veʻa Juliano, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie nei pō, faʻanahoraʻa faufaʻa nō te pō, tau miniti toe, haʻamata atu ai teie nei tataʻuraʻa tuhaʻa hopeʻa o te mau haʻutiraʻa, Mātini Roroera. ʻOia mau, e Mata, ʻia ora na atoʻa ia tātou e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou veʻa i teie pō nei, ʻoia, mai tā ʻoe i faʻahiti ihora, ʻia hope teie tāuʻaraʻa parau nā tāua, e haere atu tō ʻoutou tāvini i te hōʻē mātini, nō te mea ʻua faʻaineinehia mai hōʻē mātini nā tō ʻoutou nei tāvini. Mai tā ʻoe i parau ihora, teie faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi te Rockstar Esport Championship, e tataʻuraʻa teie nā te mau ʻaito rātou, te mau taʻata ʻaravihi roa aʻe, e haʻuti i te tahua natirara. I teie pō nei, 18 rātou ʻo tei tāpeʻahia mai, e pae tuhaʻa haʻuti o tā rātou e haʻuti atu i teie pō, ʻia atoʻa rā i moʻehia e tāua e Mata, i te roaraʻa nō te ʻāvaʻe ʻātete i haerehia mai e tātou, ʻua tupu na te tītiʻaraʻa. E ʻia au i te peretiteni nāna e arataʻi ra i teie ʻohipa i te matahiti i maʻiri aʻe nei, 100 noa rahiraʻa taureʻareʻa o tei faʻaō mai. Teie rā matahiti, 250 rahiraʻa taureʻareʻa o tei faʻaō mai i roto i teie faʻanahoraʻa. Nā terā noa e faʻahiti ia tātou ē, e faʻaʻite mai ia tātou ē, e faʻanahoraʻa teie o tei auhia e te mau taureʻareʻa, e ʻere noa rā i te mau taureʻareʻa, inaha e Mata i teie pō, rahi atoʻa te feiā paʻari. I roto i terā tītiʻaraʻa o tei tupu, 18 rahiraʻa o rātou o tei tāpeʻahia mai. Teie pō, te tuhaʻa hopeʻa ia e ravehia i teie nei pō, e ʻua ʻite atoʻa tātou e Mata i roto i te mau faʻanahoraʻa mai teie te huru, e ʻere mea haʻuti noa, e ʻaita e ʻohipa tō muri mai. 1 mirioni 500 toata farāne te tuhaʻa moni i faʻataʻahia nō teie nei faʻanahoraʻa e tupu i teie nei pō, e ʻia au i te manaʻo o te peretiteni nāna e faʻanaho ra i te tāpura ʻohipa, ʻoia hoʻi te tiʻaturi ra i teie matahiti i muri, e rahi atu ā te taureʻareʻa e faʻaō mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa, e te ʻōpua atoʻa ra rātou, te mau ʻaito nō te fenua nei, e faʻareva atoʻa ia rātou i te fenua Farāni, nō te faʻaauraʻa i te mau ʻaito i te fenua Farāni, i roto iho ā i teie nei tāpura ʻohipa. Nō reira Mata, teie nei faʻanahoraʻa e-sport, nehenehe e parauhia e ō atoʻa ʻoia i roto i te tuhaʻa nō te tūʻaro. Inaha e tītauhia te ʻaravihi o te upoʻo, te rima atoʻa rā hoʻi, e te mata atoʻa, nō te faʻanahoraʻa i teie nei tāpura ʻohipa. Terā ia, i roto noa maʻa te miti haʻamata teie tāpura ʻohipa i raro aʻe te tāmarū nō te pū peretiteniraʻa, ʻiritihia e te mau taʻata atoʻa e mea tāmoni ʻore, nehenehe e tāpapa mai, haere roa i te hora 9 i teie pō, e riro e pāpū ai ʻo vai te ʻaito i haru mai i te parapaio i teie matahiti. Terā mai e Mata te mea e nehenehe e faʻahitihia atu, te parau ʻāpī nō teie nei tataʻuraʻa nō te haʻuti i niʻa i te tahua natirara, Tautu Juliano, mai te pū peretiteniraʻa nā Tahiti Nui Télévision. Mai te Juliano, e tātou e poroʻi faʻaitoito, terā mai hoʻi, hau tātou ʻa taʻa ʻē atu e parau hopeʻa nā tātou, ananahi pō te tāʻatiraʻa ʻOriahi i te marae Arahuru i Paea rātou e faʻanaho atu ai te tahi tataʻuraʻa 32 rahiraʻa feiā ʻāpī i roto i teie nei faʻanahoraʻa nō te ahi toa, faʻanahohia mai Tamatea Andy Colberry, e te tōmite hiʻopoʻa i teie matahiti nei e toru rahiraʻa o rātou mau ʻaivānaʻa hoa, mau ʻaito i roto i te tuhaʻa o te ʻori auahi, ʻo tei faʻaʻite mai tō rātou ʻaravihi. Te mau hōhoʻa tā tātou i ʻite mai ra tāvirihia e tō tātou nei pāpaʻi veʻa Andy Ebb, nā reira atoʻa ia Herehau Teariki. Terā, i niʻa i teie nei tumu parau hope roa tā tātou veʻa Tahiti i roto maʻa te miti, tā tātou mau parau riʻi ʻāpī nā roto i te reo farāni haʻapaʻohia mai Davidson Bennett nō ʻō nei. Ananahi pō ā tātou i fārerei faʻahou ai, maitaʻi ia tātou i te roaraʻa o teie ruʻi, teie atoʻa hopeʻa hepetoma parahi. ʻIa ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.